Senti, vorrei ricordarti solo che io ho bisogno di quei soldi, capisci? Perché eh, sono un po' accelerato e sto facendo uso di sostanze stupefacenti abbastanza pesanti e mi servirebbero quei 5.000 euro che ti ho Ah, ti prestato. capisco. Sì. Adesso vado via. E... Però ricordati, non aspetto oltre una settimana. Oltre una settimana non ce la faccio perché ho bisogno proprio di quei soldi. Andiamo, capo. Ciao. Mannaggia la miseria, mo come ci faccio a mamma? Eh, eh, allora, com'è? Mamma, va malamente, mi servono 10.000 euro. Ancora? Che stai facendo con tutti questi soldi? Voglio capire come fai a consumare. Eh, si è scassata la macchina. Ma come la macchina? Si rompe tre volte alla settimana sta macchina. Ma io non lo so. Ma quando ti serve, mo? No. 30-40 mila euro. Ma Chiama che roba è l'infermiera. poco. Chiama l'infermiera per piacere. Mamma mia. 30-40 mila euro. E che su, mamma, per te? Ma come che sono per me? Tu mi stai... Ma mandato all'ospedale, hai capito no?